Di vê kêvanê de radiwestim ji mêvanê xwe Rêveberê Koç û Koçberan li Duhokê Pîr Diyan Cehfer dipirsim. Hêjayê Pîr Diyan gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24 nizanim li ku derê dikarim pê re biaxivim. Eger ji kerema xwe bêjî hikûmeta Herêma Kurdistanê çawa dikare harîkariya van penaber û awareyan bike di demekî de ku em bi xwe jî di krîzeke aborî de derbas dibîn. Yanî hikûmeta Herêma Kurdistanê salane pêwîstî bi 900 milyon dolara ye. Di demekî de ku hikûmeta Iraqê harîkariya hikûmeta Herêma Kurdistanê naket bo terxankirina vî pareyî, dabînkirina pêtiviyên wan. Saziyên navdewletî harîkariyên xwe li ser aware û penaberan li kempan qut kirine. Hikûmeta Herêma Kurdistanê heta kengî dikare nanî xizmetguzariyên destpêkî pêşkêşî van aware û penaberan bike? Belê, gelek spas bo vê derfetê, spas bo Kurdistan 24. Heqîqet ew awarê li Kurdistanê vêga akincî man. Piraniya wan xelkê Şingan e ku di nêv 15 kempa de akincî ne. Her wisa penaberê Rojava ku nêv kempa pênc kempa de ev ev ê em behsê dikin ku li sinorê parêzgeha Duhokê nêzîkî nîv milyon kes mane vêga dijîn. Bi rastî jî weke amanca pê dayî ev e mawê teqrîben çend mehek e harîkariyê di rêxirawa di xêrxwaz gelek kêm bûne. Siyaseta rêxirawa UN û ajansê pê ve digirêdayî. Piştî pênc sal diborin harîkariyê xweş sekterê harîkariyê di mirovatî têne veguhastine bo harîkariyê di perepêdan an ku hindek proje bo xelkê di aware û penabere û xelkê di lokal. Her wisa krîza ew ew şerê di nav evê di navbera Rûsya û Ukrayna jî tesîreke geleke mezin hebû ku berê rêxrawê di UNê ve girêdayî û xêrxwaz hemî ketine wê berê wan kete wê deverê. Ya din her wisa Wezîrê Darayê Iraqê jî lêdwanek dabû berî çendekê gotibû em wek Iraq Me çû qer ser Iraqê nemane me 90 milyar dolar me zêde hene faîza û heger UN bivdê seporta wê kin. Çiku Iraqê ji wan dewleta ye ku berî niha wextê berî ev krîza dest pê biket seporta UNê dikirin. Lewmanê UN gotê kerem ke were awarê xwe rêve bire. Heqîqet weke hikûmeta Herêma Kurdistanê erkê me gelek qurs dibite ji ber ku Ev rêkxirawê xêrxwaz wextê tê girêbestê wan dawî tê di sektera de çiku gelek corê sektera harîkarî hene wek sekterê saxlemiyê, sekterê woşe, sekterê tê perwerdê ye, sekterê tê rakirina gilêşê nav kempa de. Heqîqet e baregî gelekî giran e ser hikûmeta Herêma Kurdistanê. Lewmanê jî vê ganê. Di demekî de ku hikûmeta Iraqê ev daxuyanî da UNê gotiye Me ewqas pare heye şûna hûn harîkariya me bikin em ê harîkariya we bikeyn. Ev barê hikûmeta Iraqê berpirsyariyetiya wê girantir nake hemberî van aware û penaberan yên ku li Herêma Kurdistanê. Meselen 70% 80% ya awareyên Şingalê li Herêma Kurdistanê ne. Hikûmeta Iraqê hîç harîkariya wan nake. Baş e. Nexwe ege hûsa ye çima li ser xelkê xwe bi deng û cewab nahêt? Bi rastî mixabin hikûmeta Iraqê ev ji 2014 demê rêkxirawa terorîstî ya DAIŞ'ê êriş kiriye ser devera Şingalê taybet û wan deverên naverasta Iraqê wekî Mûsil û Rimadî û Tikrît xelkê Iraqê ew ê akincî di wan cihên bi amaje pê de hemiya qesta Herêma Kurdistanê kir wî wextî nêzîkî milyon û nîv kes aware bûne Herêma Kurdistanê. Wî wextî rastî harîkariya rêkxirawê xêrxwaz baş bû, bi asteyekî baş bû lê wekî me amaje pê dayî ev di 2022 de êkser harîkariya wan kêm bûne û heqîqet kiriya 20 kempê Sinûrê di parêzgeha Duhokê karebê di wan wan kempa niha gehîştine nêzîkî 180 milyar dînarê di Iraqî ye wek qer ser Wezareta Koç û Koçbera Iraqê ye. Her wisa ev 20 kempê Sinûrê di parêzgeha Duhokê 14 jê erdê cotyar yanî zeviyê cotyar ne me girêbest gel wan heye. Mixabinî heta vêga hikûmeta Iraqê li wan jî xwe nekiriye xwe dane. Ev e çendîn cara me hewl dane û nivîsarê di fermî jî me dane wan e. Berî heftiyekê şandeyekî Wezareta Navxwe û ya Herêma Kurdistanê çunku me li Herêma Kurdistanê me Wezareta Koç û Koçbera nîne. Em wek Rêveberiya Koç û Koçbera. Girêdayî ne bi Wezareta Navxwe ve. Îca şandegî me û hevpişik li gel Dezgehê Xêrxwazê Barzanî seredana Wezareta Koç û Koçberê Iraqê kir piştî ev kabîna Sûdanî hatî pêkînan. Rastî vê carê gelek berheviya xwe diyar kirin ku wextê Rêkxirawît Xêrxwaz got harîkariyê xwe kêm bikin em çawa bikarin wê wê kêmasî an ku wê feraqê pir bikin. Lewma nêşî Em li çaverê ne berseva wan. Her wisa dibit wextekî nêzîk de cagir ew şandê me seredana Bexda bikit li gel wan layînên peywendîdar taybet Wezareta Koç û Koçbera, Wezareta wan e navxwe da ku bi rastî erkê xwe rabin eve wezîfeta wan e. Çunku wekî hûn zanin Iraqê rastî budcege zebelah ev sala heye. Salane jî ew budcê wan tête pesendkirine ji layê perlemanê Iraqê te û tête hinartine bo parêzgehêt cuda cuda. Baş e. Kêmasiyên kêmasiyên wan kempan çi ne hêjayê pîrdeyan? Kêmasiyên wan kempa çi ne? Bi taybetî di vê demsalê de û dikarin bêjin mehane pêwîstiya we bi çend pareyî heye bo tijîkirina van kêmasiya? Heqîqet min vê carê ez pisyara xwe kemir kim bêm ser vê pisyara te jî. Ew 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 perê min amaje pê dayî divêt wezîfeta koç û koçbera Iraqî wezîfeta xwe rabit. Her wisa ew budceyê min digot salane tête terxankirine li şilayê hikûmeta Iraqê ve û li perlemanê Iraqê tête pesendkirin û tenêrine parêzgehe. Hisa Şingalê salane ji budca Neynowa lazim 28 sedê bit. Eva mayê heşt sala me nedîtiye projeyekî stratejî Şingalê hatiye encamdan û me nedîtiye destê harîkariyê re jî rastî gehîtî van awara. Texmîna min gujmegî mezin divête ku salane an ku heyvane bête terxankirin ji ber vû van sekterê cuda cuda da bikarin rêveberiya van awara bikin heta ku minteqa wan bête berqirarkirin emniyet lê ji ber ku wekî hûn zanin rêkeftinek hatiye îmzakirin nêvbeyna Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Bexdadê li heyva 10 2020 ê mixabinî heta vêge yek xalê wê nehatiye cîbecîkirin ev dibine egerê wê ke lewma aware jî navegerine cih û warê dixwe ye. Baş e. Hêjayê Pîr Deyan Cehfer Rêveberê Koç û Koçberan li Dihokê gelek spas.